day. Hatag si mo ni Lola Virgie, oh. Imo ampaw, oh. From Lola Virgie. Yan, oh. From Lola Virgie. What you gonna say to Lola Virgie? Thank you. Thank you. Sige na. Anong sabihin mo kay Lola Virgie? Thank you, Lola. Ikaw nga, anong sabihin mo kay Lola Virgie? Thank you, Lola. Anong sabihin mo kay Lola Virgie? Dali, ana. Ano? Bakit ano ni kita mo? Thank you. Thank you, Lola. Ikaw nga? Thank you, Lola. Thank you, Lola. Ito, galing kay Tinay. Oh, may ampaw ka kay Tinay. Sabi ni Tinay, magdako lang sa kuno, dakuon niya man ang iya ampaw. Way pasabi work. Gabakas pa lang sa subong. Dede. Amo na nga, hindi isa katag si Mudako, ha? Ambal ni Tinay, ha? Ha? Dakuon galing ni Tinay, ha? Kita. Oh, thank you na kayo kay Tinay. Kay Tinay, thank you. Thank you, Tina. Ay.